Hai semuanya, like this video, comment, and subscribe. Pebalap tim Movistar Yamaha, Valentino Rossi, mengaku masih tenang meski performa timnya sedang anjlok. Dia hanya ingin menikmati keadaan yang sedang dihadapi. Saat ini Yamaha sedang berada dalam tren negatif karena sudah 22 seri balapan dilalui tanpa meraih kemenangan. Banyak kalangan percaya bahwa Yamaha sedang berada pada musim kekalahan dalam ajang MotoGP. Rossi pun memberikan tanggapan soal penilaian berbagai pihak tersebut. Saya tak tahu apakah ini musim kekalahan. Sejujurnya saya sudah berkeliling dunia. Saya melihat banyak kota hebat dan saya berbicara dengan Anda semua, media. Ini menyenangkan. Jadi ini tak sepenuhnya sebuah kegagalan, kata Rossi. Saat berbicara lebih serius, Rossi tidak menampik bahwa dirinya merasa musim ini lebih sulit jika dibandingkan dengan masa lalu. Ini sangat sulit bagi saya setelah mengingat musim pertama saya dengan Yamaha di mana saya memenangkan satu balapan, ujar Rossi. Saya cukup kompetitif pada masa lalu, tepatnya musim 2014, 2015 dan 2016. Pada tahun tersebut motornya bekerja dengan baik, tutur dia menambahkan. Pebalap berjulukan The Doctor itu kemudian memberikan analisisnya untuk MotoGP musim ini. Dengan hormat, musim ini sangat serupa dengan musim lalu, 2017, tak ada perbedaan besar. Musim lalu saya bisa menang di Asen, tapi itu hanya satu balapan dan di samping itu, kami sudah kesulitan dalam 3 balapan awal musim 2017, ucap Rossi. Jadi bisa dibilang 2 musim ini negatif karena kami banyak masalah dari sudut pandang teknis, tapi yang bisa kami lakukan adalah tetap tenang dan memberikan informasi maksimal untuk memperbaiki semuanya pada masa depan. Rossi sedang berada di sirkuit Aragon untuk menjalani seri MotoGP Aragon Inak digelar pada 21 sampai 23 September. Adapun dalam 2 sesi latihan bebas yang digelar pada hari pertama MotoGP Aragon, Rossi berada di posisi ke-9 dengan catatan waktu lap terbaik 1 menit 48,501 detik.